Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani vlog o. Tabuk hinkhe phungni 9ta tangwi tongo, tabuk duty o thanani bagwi ready wngna nai tongo. Hinkhe norokno ang tini je phunuk mansak phunuk anw. Norok nai tongdi ani vlog no paisak jora. Hinkai tini hinkai komo kanwi thanai kurti set, omo ang Meesho twi namani. Abo kisa deep pink hai ta, red colour ya mo na, no phone o gam te heng tongo, but omo red ya, kisa pink colour se. Hinkhe ang omo kan thanai tabuk, ready wngna nai tongo, ang to ready wngnai. Hinkhe omo ni link rok norok nang hwnkhe ano sadi. Omo hinkhe ang namani 408 da bujan khe namani 400 bujan khe. Hinkhe omo ri chule chum thok si rayon buya cotton buya tam sana ang o ri ni material saimaliya ang. Hinkhe kale kan thogo bo. Hinkhe ang face o cream phulwi nakha. Mwkhang rok suyagwi pai tabuk ready cream phulnakha, kunu to phulya ang. Sudu cream rok simi phulo. Hinkhe ko tabuk ready wngjago gana ta, daily daily no thana nango tei tamo khainai. Hinkhe ko obo lip balm. Marung suka ne tabuk ready wngwi tongo thangnani bagwi. Ko kurti set kankha. Duty o to kurti rok ma kamo khe ba. Hinkhe face o hwnkha cream phulkha. Hwnkhe lip o kisa lip balm phulnai. Khik phulnai tabuk lipstick rok phulsi manliya. Thangnani. Nanga 10 rupees da lip balm kha motom hinwi painani. Pas paikha ta. Hinkhe tabuk hinkhe paikha iko. Twi kisa nungwi thangnai phung aichiri chiri daily ang waisa waisa mairok chajakya thangla hwnkhe twi rok bo nung nungjakya thango hwnkhe bagwi gas rok wngo. Amtwi rok ang twi rok nungya balok se tongkha kaham khe hwnkhe bagwi tini twi kisa nungwi thangsinai mwkhang sumani hwnkhe twi rok nungkhe ang mai to chai manglakha lerwi tongkha. Mane time tongkha emne khe ang mamung songjak tongphano phungo mai chawi se thangjakya ta bisi loi wngwi thangkha amo phung aichiri chiri mai chai miya wngwi thango tiffin rok khai ta tiffin rok twlango waisa wuisu hwnkhe eko ta khe gori to kanani nangla amo kaisa time naina nango hwnkhe sob somoi no gori khe yago ma tongnai hwnkhe sweater kan thangsinai eko omono tini khe teha tum kha hwnkhe tini amswk kwchangya tini wngkha Monday. Hwnkhe tini amswk kwbo kwchangya hwnkhe tini satung pakha hwnkhe ang omo kanwi nai paikha ta hwnkhe eko kanwi nakha. Omo tungmani tungo si ul bwla hwnkhe eko omo kanwi no paikha ta tabuk nongkhor sinai ta. Hwnkhe tabuk wngkha paikha tabuk nongkhor sinai. Wngkha ani outfit. Omo khai tungmo se, o muffler tungmo se. Paimani ang wngkha o tamo sanai Sukuntola o ya bo ang Swarno Komol road o ang bwskango kaisa dogano paimani. Tabuk hwnkhe sok paikha eko, sok paiwi nai achugwi tongkha. Hwnkhe eko phung aichiri chiri aswk dakti wngya bwla, sample rok haya bwla kisa kam kom ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko je report rok tongmani amo phaibaikha. Hwnkhe tabuk report no je phaimani no khata o entry khainai ang, omono entry khaima narwgo je dini je. Hwnkhe tabuk entry khainani nai tongo ta, je sample rok phaima rok, ba jesphano phaikha hwnkhe sample rok phaikha hwnkhe amoni report rohorkha hwnkhe teisa entry ma khaio. Hwnkhe eko oro khe scan khaimani chwng tini. Hwnkhe tabuk hwnkhe report rok jotono sokpaiba kwbai ang swi tongo ta, oro kok sai tongmani, report rok nailai tongmani, hwnkhe ang aphuru kok mane swi tongo ta ang yango concentrate khainai, report rok bo uloknai hinwi ang hwnkhe aphuru kisa video khlaina rwkha ta. Tabuk hwnkhe kam painai chwng, tamsani oro muri, chanachur, mimi rok khainai sapulwi chana hinwi sapulwi tonglaio. Tini ang tiffin ruti twi phaio ta, painai bread hwnkhe amo no chalaikha. Tabuk hwnkhe kamrok pai paibaikha, hwnkhe 4ta tamkha hwnkhe chwng nongkhor sinai ta duty painai ta 4ta hwnkhe, hwnkhe eko 4ta tamno naitongkha. Hwnkhe dakha painai ang phaikha, lama o phai tongo, nogo phirogwi tongkha ta. 4ta, 4:30 tamokha chwng. Hwnkhe eko o jaga ang bridge o kisa thangya swkang bazar khlai thangsinai hinwi kamuk rok pai tongmani ta bazar khai tongmani. Duty ni haiwi kisa rest khaiwi tukui musui paikha. Hwnkhe mai chajaya kho, ta kisa mairok chanai. Hwnkhe ayang ni haitino Abinagar bazar o bwthagwi nai bazar khai tubukha. Aswk din balokha do muya bai, muya sora kamuk khai chana muchungmani ta hwnkhe tak to muya season sariya diba. Hwnkhe amo se tini bazar khaite khaite naituk naima se wngkha muya manwi ri rw ta hwnkhe ang bo obse sora se manliya, ang sora hai thaki ting ting tongo do. Abo kwsap khe mule munu se ang ta arok bai bwsao amono. Hwnkhe ang bo atha no twi phaikha ta, atha mane muya kakamuk khaiwi chanani hinwi nai hwnkhe nokno phunukgano naitugdi. Swrapsa rest khaiwi mairok chawi swrapsa rok koinai tabuk, 7ta laikha, 7:30 wngkha. Hwnkhe tabuk mamui mui songrana. Hwnkhe mui songlaigrana ta. Naidi norokbo nokno phunukgano ang tamo. Hati se thamokjakya paithakmani. Mani muya thora thongno siro tak ba mera mechurno khara khano bwchijani wngno saimanya. Berma paitongmani wngkha o thano samani ang norokno. O thano ang samani o sora kotor jar hai. Sora haino ta omo munui mane o kotor kotor omo tei tongo. Omo chamani mule munu si kwsap khai hwnkhe amo tini chai naigrana. Hwnkhe eko yang khe kamuk chomjak. Emni khe borok to omo tini ni kamuk yana borok miya rok no omo tuna. Hwnkhe omo no chomwi tonma ta. Abo kaham khe suwi rwna hinwi nai. Hwnkhe berma paitongmani dawi rwgrana. Berma bo omo 80 teka jar so do, ang khe o 80 teka jar so mang mang 50 teka, 50 teka ni paiwi ko. Bisi kwbang paikha hwnkhe bo chajakya hwnkhe nosto wngwi thango hinwi nai. O 80 teka sono 50 teka ni, 50 teka ni pai chao ta. Motamuti maya de ba. Obo hwnkhe aswk berma kotor kotor bwla kwbangma bo rwna nangya amo. Maktham rok rwphani motamuti o daisigrana. O hele paikha motamuti bangkha. 60 teka rwi tongmani chusa bwswk jani tong siro, bwswk gram jani tong. 500 rok wngna. Hwnkhe eko tamo suwi bwtwi boksanai ta. Yang kamuk bwklap khuluk tongo. Yango bo muya kutugwi tongkha. Swtwi rijak hai tongkha muya kormo wngwi tangwi jani. Omo muya kwcham wngmani bagwi amtwi wngkha ta. Hwnkhe omono bo kaham khe rwgwi nai. Rwgwi tongkha omo jirwi nai. Khe kwcham mane muya bo tabuk muya ni season ni maybe. Khe am bagwi de amtwi wngkha samya swtwi rijak hai tongkha. O thamukhi no khubui agwi eko moso berma suwi rai paikha. Hwnkhe eko kamuk bo suwi agwi paikha, jotono tabuk khikrok simi tana tongsio. Hwnkhe songrana kho ta. Hwnkhe ang o kamukno tanwi suwi agwi teisa som rwui nai 5-10 minute amtwi khe tonwi rwnai do. Amtwi khe tonikha hwnkhe je bisingni harok tongma rok moila jotono kogwi thangbainai. Hwnkhe eko ang amtwi khe tonwi rwkha aro som sapulwi tabuk. Motom wngwi nai tongkha. Thas wngwi tongkha. Thoksinai tini khai. Kanai diyan mui bwswk motom wngwi thas wng tongkha. O thabo pura sora haino eko sindil khe mwnwi motom wngwi tongkha. Tabuk khe mui munkha motom motom wngwi tongkha, risum togwi rwui nai. Hwnkhe norok bo comment khaibai di ano sabo muya bai sora thok. Tini to norok ani sal sapung bwtwi khe kati bwtwi khe thang nukuna. Phung ai khe thango duty o, sarigo phaio, bazar khaio, mamui songo, chao, amtwi kheno din katugwi tongo. Hwnkhe am bagwino somoi rok maya wngwi tongo vlog rok khlainani continue khlaiwi. Hwnkhe to phano khlaikha hwnkhe se wngna hinwi kisa phano, kisa kisa khe phano khlaiya hinwi ang tabuk khai khlai tongo. Je ang choli tongmani amo nokno phunugwi tongo. Hwnkhe norok bo sab sabo muya bai kamuk saboni favorite jotono norok ano comment khai sabai di. Ang kha muya kamuk hwnkhe mar khe thokjago, kamuk hwnkhe ang jesa phano songdi thokjago mar khaino. Hwnkhe Tini ni vlog amswk no wngsinai ta. Norok chajak hwnkhe like, share, subscribe khainani ta pokdi. Tei khe amtwi kheno ani video no salbrum no nai ano support khlai tongbaidi dol rok. Hinkhe jotono no hambai.